Assalamualaikum, selamat pagi, ketemu lagi di channel kita Maulana John ya. Hari ini kita akan membahas cara pemasangan dinamo mesin cuci ya. Di sini ada mesin cucinya merek Panasonic, tipenya NAW75BBZ1 ya. Nanti kita langsung praktekkan cara pemasangannya. Langsung aja kita lihat ya cara pemasangannya seperti ini ya.
Berapa punya piston? Ini dulu beli berapa? 300. Nanti mau bengkel motor. Pas lagi. Cara